Ie, croeso nôl ato ni, bencampwriaeth Fitzhugh, y gwartheg godro'r Pare, sydd yma wrth gwrs yn y bencampwriaeth yma. Ac wy'n cael cwmni Simon Davies, Bryn Hyfryd, Cari Thomas o Gernyw erbyn hyn, gors goch o wreiddiol wrth gwrs. Lle ddaw i nôl rhywbryd i Gymru, pwy a oer. Ac hefyd Anwen Thomas o Gydweli. Diolch i chi am aros da ni ar gyfer y bencampwriaeth yma'r tri ohonoch chi. A Simon, derin ni droi'n sylw nawr te at y Burgorn. Mae ddoi yn fywch gyda Robert Crank, o hwnna fywch o ddad ag am Shorton, a Hugh Rhys wedi'n nellodd y pencampwriaeth yr anner Shorton. Ddoi a hi sy'n neud y par. Ac yn bar werth i gweld. A wedyn mae'r Brown Swiss wedyn mae Hugh Gibbon, mae tro cynta eleni a mae wedi cael champion a reserve dar ddoi na, mae'r Real Good Par gyda gefyd. Mae hwn yn bencampwriaeth arbennig a mae'r beirniad wrthi'n anerch y dorf, felly newn ni daweli am eiliad i glywed i sylwadau fe. You just look down for the quality, the two Holsteins at the top, real dairy cows, clean bone, openness, great throughout, great spring of rib, whip from rear udders, just amazing to see. Then you come to the Ayrshire pair again, another good pair, a heifer and a cow, but well-balanced pair, both very correct. Then you come down to the Jerseys, you've got a second calver and a seventh calver, again very open, clean, dairy, balanced cows, and a great example to the breed. Then you come on to the Shorthorns again. You've got two well-balanced young cows, both clean, both dairy, both on a good set of legs and feet and well paraded. Then you finish with the Brown Swiss. Again, you have to admire the power and strength of these Brown Swiss. Great clean bodies, openness, and great conformation throughout. But now I'm just going to tap out my champion and reserve, and then hopefully a bit of a drum roll and build the pressure up, please. A dyna ni felly'r beirniad wedi anerch y dorf, a'r dorf yn dechrau cymeradwyo. I le mae'r bencampwriaeth yma mynd? Pwy sy'n ennill bencampwriaeth y Pare? Pare'r gwartheg godro'r Fitzhugh. Arthur Walters o Gernyw ydy'r beirniad. A mae wedi mynd am y jerseys! Teulu Tregibi wedi wneud ei ar Holsteins yn cipio'r gil wobr. Beth am hynna te, Anwen? Today I just had to leave these jerseys. You just have to admire the quality of these two animals. Arbennig ar bore o'r bryd. Ac mae'n credu yr fywchyn mae hefyd yn arwen. Saith o, mae lot o beirniad ffili edrych i bo bywch fel un. Fel wedodd Simon, bywch bach yn ifancach, ond maen nhw'n bar arbennig iawn. Wel, ni'n meddwl felly bydd yr Holstein jyst i cipio ge, achos bydd ddau bywch trydydd llo. Ond fel mae'r beirniad yn gweud, so ti'n ddim cytuno gyda ge, tywy'r ddoi jersey, ddoi yn one form, dim ond seventh, second cover, ond still mae'r ddoi yn matcho fel deirin nes y hyd y corffe a ffordd nhw'n cerdded, fel maen nhw'n cario cadeirau, a un fod deg, maen nhw wedi cipio'r Holstein man hyn. A'r ddwy Holstein hefyd cael iddo werth i'w gweld yn cipio'r gil wobr. O di, mae fe'n neis gweld mae'r ddwy wedi cael 3 sion, maen nhw'n ffantastig, ond maen nhw'n esiampl ffantastig o'r bryd. Mae Iwan newydd ennill yr interbryd, ond so mae'n dangos pa mor dda yw e. Ond fydden ni yn gweud wrth bod Arthur, fydde'r jersey a bod hi'n edrych mor dda am cael cymaint o lloi wedi mynd â fe. Mae fe'n lico da sy'n para. Ie, yn union, a maen nhw'n distwn a maen nhw wedi para i bost ac oni bai. Wel, na beth oedd pencampwriaeth, a mae'r tîm o 5 i'r gwartheg godro i ddod. Chi'n mynd i aros da fi boes am hwnna? Man y man, felly chi'n neud nawr. Man y man, chi'n mynd i colli hwnna. Wel, Hefin, ti wedi wneud i llon gwarchiadau mowr iawn i ti'n boi. Sut ti'n teimlo? Ie, wel, fydde bwyn, wedi'n agos yn individuals, ond wedi'n neis cael croni'r diwrnod off gyda'r ddwy ma, a mam a ferch i'r ddwy fyd. I fe wir? Ie, mam a ferch. Sawl llo mae'r ferch wedi dod? Mae fywch yr ferch yn ail lo, a mae'r fywch sa fi i gael 7 o loi. Mae'n anhygoel to bod hon wedi cael 7 ac yn edrych cystal un. Beth yw'r gyfrinach te gwed? Wel, mae fywch, mae jyst yn naturiol iawn. Bywch sy'n licio bita, mae'n cynhyrchu digon o lath, a mae jyst dwlu ar y job, i gweud i wir. A faint o wartheg sydd â chi yma yn y sioe eleni? Wyt ti mor gefnogol i'r digwyddiad yma? Mae'n anhygoel. Ydy, mae wedi bod wrthnos hir ar gres yma. Dysa wedi gweld i mo 2 yma eriod, ond mae 10 wartheg da ni. Mae'n diolchgar iawn wedi cwlo off eddi.
Mae'n gredyd i chi boes i ti a'r tîm, siwt i chi wedi troi'r gwartheg fallan yn y tywydd twy. Mae wedi cwlo tipyn heddi, diolch i'r nefoedd, ond llongyflliadau i ti a'r teulu i gyd boi, chi wedi gwneud jobyn ffantastig. Thank you, Ifan, diolch yn fawr. Pob lwc yn y tîm o bim. Thank you. Da iawn.